Аҳауа зҩыда, амшын аекологиа цқьа, аԥсабара ԥшӡа, абарҭқәа ирышьҭаланы, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ԥсшьара ҳәа ҳтәыла иаҭаауеит аԥсшьаҩцәа. Урҭ рахьтә аӡәырҩы асасааирҭақәа рҿы иаанкылоит. Амшын азааигәара игылоу Интер-Сухум аҿы 165 номер ыҟоуп. Араҟа атуристцәа ҳрыҿцәажәеит раамҭа шырхырго еилаҳкаарц. В Абхазии я уже второй раз. Мне очень нравится эта страна. В этот раз я приехала с ребёнком. Посетили много интересных мест. Афон. Ездили в Команы. До этого мы были ещё в пещере. Всё очень понравилось. Этот отель мы выбрали совершенно случайно, по отзывам. Совсем в нём не разочарованы. Я рада, что я выбрала именно этот отель. Мне всё очень нравится. Плюсы: шикарная природа, радушные жители, очень дружелюбно настроенные. Что ещё, наверное? Ну, море чистое, ласковое. В Сочи, допустим, такого моря точно не найти. А по поводу минусов скажу, что немножко шокируют заброшенные здания и что никто ничего с этим не делает. То есть у нас такого в городе точно нет. И, наверное, ещё из минусов это интернет и связь дорогая. Именно с Россией. А так всё хорошо. Асасааирҭа маншәалан игылоуп, амшын иаԥнуп, сынтәа аӡҭарчы ҟарҵеит, уи аднаԥхьалогьы рхыԥхьаӡара маҷым. Араҟа заанаҵы аномерқәа аанызкыло рацәаҩуп, Хынгәи Нанҳәеи рзы асасааирҭа аномерқәа ибзиан иааныркылоит. Ну, маи, июнь усҟак ауаа ыҟамызт, аха уажәы ииуль хар ҳамамкәан иҟан ауаа. Ну, процентов уҳәозар, 80 рҟынӡа аҭәын. Иаԥхьа августгьы абронқәа цоит макьаназ. Бассейн ҟаҳҵеит, иҵегь аҩныҵҟагьы иҳаԥсахқәаз рацәоуп. Убри азы ахәгьы ишыҟац иҟоуп, аха ари абассейн анырбалак иаҳагьы ауаа иацло иалагеит. Заанаҵы иҟоугьы ауп абронқәа рацәаны. Нас ԥыҭк анаанхалак, ҩымчыбжь, хымчыбжь шабжьоугьы ҟарҵоит. Отель абутик Гаруда аҿы акәзар, 51 номер ыҟоуп. Ҵыԥхтәи арбагақәа ирҿурԥшуазар, сынтәа иара иаҭаауа рхыԥхьаӡара 10 процентк рыла еиҳахеит. Аԥсшьаҩцәа уамак заанаҵы аномерқәа ааныркылаӡом, мчыбжьык 10 мш шагу ауп еиҳарак уи аналаго. Асасааирҭа Леон аҿы 36 номер ыҟоуп, нанҳәа мзазы заанаҵы аномерқәа раанкылара иаҿуп аԥсшьаҩцәа. Ҵыԥх сынтәа еиҿҳарԥшуазар, сынтәа иаҳа еиӷьуп, избан акәзар, ҵыԥх усгьы апандемиа иахҟьаны ауаа изҭахызгьы изымааӡеит, зегьы рыҩнқәа рҿы итәан азыҳәан. Насгьы иаҳараӡакгьы сгәы иаанагоит, ҳара ҳахь иаҳа аҿлымҳара зҳарҭо, сынтәа ахәқәа шьҭаҳамхӡеит. Ишаҳҳәаз еиԥш, ҵыԥх ишыҟаз иаанҳажьит, иҳазҵаауан, ишьҭышәхуама рҳәан, ишьҭаҳхӡом ҳҳәеит. Ҳажәа наҳагӡеит, асасааирҭа ахә иацымлаӡеит, ҵыԥх ишыҟаз иаанхеит. Уигьы иҟалап, иазҳәазар, ауаа рацәаны иахьҳамоу. Зыԥсшьара мшқәа ҳтәыла ҳҭнықалақь аҿы изхызгарц иааз аԥсшьаҩцәа ҳрыҿцәажәеит, еилаҳкаауан еиҳарак Аԥсны иргәаԥхо. Природа очень шикарная, море, и люди очень вообще добрые. Как проводите отдых? Море в основном, экскурсии, на теплоходе сегодня катались. Уажәы ҳа ҳҭнықалақь аҿы атуристцәа рацәоуп, ҳаԥхьаҟагьы урҭ рхыԥхьаӡара иацымлозар иагхом ҳәа азгәарҭоит атуристтә бизнес знапы алаку ауаа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.